a Moris, 22% de lapopilasion adilt, 22% diabetik. E 19% prediabetik. Savedir ninport kan zot kapav vinn diabetik zot osi. Sa fer anviron 40% de lapopilasion adilt a Moris. Imazinn ou, 40% lapopilasion adilt a Moris, zot kapav gagn bann konplikasion diabet. Pa fini, 28% de lapopilasion gagn tansion. E mintnan nou gete bann dimoun ki, ou kone sa bann, ki fer nou gagn sa, tansion, diabet, et cetera. Enn bann koz ki inportan, se nou pwa. Nou pwa for. E ou kone konbien dimoun zot pwa for a Moris? Anviron 50%. E sa bann etid ki'nn fer la, hein, mo pa pe exazere non, mo pe dir ou bann etid ki'nn fer a Moris. Anviron 50% bann dimoun a Moris, zot pwa for. E mintnan, enn zafer ki tre inportan ankor, si nou anvi pa gagn malad la, diabet, tansion, et cetera, nou bizin fer lexersis. Konbien dimoun ki fer lexersis a Moris? Parmi bann adilt, zis 23% dimoun fer lexersis regilierman. Ki vedir 73% lapopilasion pa fer lexersis. Sa donn nou enn lide dan ki direksion nou pe ale. Ou ena sa kantite dimoun la ki pe gagn diabet, preske 40%, 28% pe gagn tansion. Nou pa fer lexersis, nou pwa for. Me donk, kifer li inportan? Kifer nou koz diabet? Kifer nou koz tansion? So bann konplikasion se kwa? Parski ou kone sa, kan ou ena diabet, kan ou ena tansion, demin ou kapav gagn bann problem kardiak. Ou gagn bann problem lizie. Konbien dimoun ou kone, konbien fami ou kone, konbien vwazin ou kone ki ena katarak, parfwa zot pa trouve, zot gagn boukou difikilte. Ena ki segne alor yer zot lizie, zot gagn boukou difikilte ankor. Problem lerin. Nou ena 1300 dimoun ki fer dializ a Moris. E ou kone ki fer dializ, li pa fasil. Trwa fwa lasemenn, ou bizin al dormi lopital. E li pa fasil. Nou ena 1300 dimoun ki fer dializ. Sa, premierman, ena de kiksoz ki inportan ladan. De kiksoz, de mesaz ki inportan ladan. Toulezan mo dir sa, mo pou repet li ankor, se nou manz mal a Moris. Ki mo dir par sa? Nou manz boukou bann kiksoz ki ena gra, ki ena boukou delwil. Nou pa manz ase legim, nou pa manz ase fri. Sa, se tre inportan. Nou pran boukou disel dan nou manze e nou pa pran kont nou manze. Sa premie. E dezieman, ki tre inportan, nou pa fer, mo fek dir ou taler la, nou pa fer ase lexersis a Moris. Malerezman, ena boukou dimoun a Moris, zot per pou fer check-up. Kan ou dir al fer check-up, dir, "Eh, mo per la, telman kone ki mo gagne taler, mo gagn malad, mo gagn malad." Non, pa fer sa erer la. Pa fer sa erer la. Vomie kan ou fer check-up, si ou ena malad, esperon Bondie ou pena malad la, me si ou ena malad la, ou konn malad la ki ou gagne de le komansman, e lerla ou fer tretman, ou res, ou diminie konplikasion. Ou res an bonn sante, ou diminie konplikasion. Pa per pou fer check-up. Al fer check-up. Se poukwa